Ha? Slogan lo de lage. Bangso, ala pakai das na. Aldrin, la nang video na ni mo. Video photo hai de. Aphrang nang dak nang lo nang. Abangke itum akai aphan, obi kim itum akai aphan important lo. Si lo kacharli ke charli hoi lo kali ra di, charli ta chok pame, ko hai di, choklim. Lason abangsi itum kacharli lo tin ta chipadokon po si neli thelo si. Pini nanglitum nelitum nang kevang apot suri suri choro pajirlo, pajirle thotlo. Si non, isi dolang, dak, cake kangthanji do itum, cake ceremony pusi do. Te pini ke 10th Foundation Day of Student Council si. Bangso cake, secretary lapen VP aphan dak anu ani mansi chunlo. Among tu buji aphan neli dak, neli methang pen chenglok dak district committee president ke hai, Edison Lekthe pen nelitum vote rap pet po. Si non vote po. Lapen thur rap pen slogan nangkehang ni aphan si, chuningri lo kado ke tangka. Bono ma? SYC long live. Long live, long live. SYC long live. Long live, long live. SYC long live. Long live, long live. Hemprek longle tik. Netum sangse. Hemprek longle tik. Netum sangse. Hemprek longle tik. Netum sangse. Isi pen kecheng pen kejut an ilitum isi isi pen sai angdeng, nanglangbom mate, sai angdeng pachunbom langbom si vanglo, lason si, non abangke dak jitu sai angdeng along kejongpon abangke, speech tum guest lasonsi bonailo sita ilitum angbong neli kachinidam abangke ilitum kadokave ta, guest lo, pension atak si kadokave ta ilitum, labangso asong along kacharli korte ningje saidelo pusi neli khadam. Si pini labangso